Kembali lagi bersama saya Bang As di channel saya. Kali ini kita mau unboxing lagi seperti biasa. Saya sangat I'm so excited guys karena unboxing ini begitu, wah, ini akan menggetarkan dunia. Ya udah, langsung saja kita ke unboxingnya saja guys. Oke guys, kita ini paketannya masih utuh ya. Kita langsung saja dibuka. Buat informasi, saya ini kirim lewat Tiki dari Semarang sampai ke Pangandaran itu 2 hari yang biasa ya. Soalnya nggak ada yang off. Kebanyakan yang ke Pangandaran nggak ada yang on. Menurut ini kata yang dari sellernya ini itu green head blue. Jadi kalau dikawinin disilangi lagi sama green head blue lagi. Yang gua baca-baca di artikel sih ada kemungkinan anaknya ada yang blue 20 atau 25% gitu. Tapi ya nggak tahu juga sih. Ayo langsung aja kita buka. Jadi packingannya kayak gini. Langsung aja dibuka. Wah, cuma ini ya, kantong reptil sama ada kardus kertas potongan gini, potongan kertas. Langsung aja dibuka. Ini kayaknya masih gerak-gerak, mantap. Langsung ini bukanya gimana? Putusin aja kali ya. Oh ya, janganlah, jangan ya, dibukalah, buka. Sabar. udah gak sabar. Suka gue kalau lagi unboxing suka kesabar gitu. Jadi ya langsung aja dibuka. Ayo cepat. Masih hidup, mantap. Ini bau banget guys. Gue heran ya kalau ke Pangandaran, Jasper apapun itu jarang ada yang ons kan. Jarang banget, hampir nggak ada malah. Soalnya aneh belum pernah sih ngirim yang ons gitu ke Pangandaran, nggak ada. Langsung aja dibuka. Ya, ini dia green iguana, green head blue katanya, ukuran sekitar 75. Oke guys, mantap iguananya. Menurut pemiliknya ini tuh green head blue ya. Jadi kalau kita silangin sama green head blue lagi, menurut informasi ada kemungkinan 25% atau 20% itu anaknya bisa blue katanya. Tapi ya nggak tahu, yang penting ini mantap. Ini sudah, saya sangat excited sekali guys. Oke, segitu aja unboxing kali ini, unboxing terketar sedunia. Mantap. Sampai bertemu lagi di video-video unboxing saya selanjutnya. Bye bye.